مواصلين معكم على موجات راديو اكسبريس اف ام نحكيو على لو بال دي بروجي اديسيون سبيسيال بال دي بروجي 2025 يتنظمها اسبري. نحاول نذكر مره اخرى باللا تيماتيك اي اند انتربرينورشيب فور سستينبل فيوتشر. هذه لا بروبليماتيك نتاع عام السنه. حكينا بيان ايفيدامون على لا فورماسيون، حكينا على الجروب اسبري في حد ذاته لا فورماسيون اللي موجوده سي او اس بي دونك اسبري سكول اوف بزنس كيف ليكول دانجينيور. لكن زاد احنا اليوم نحكيو على بال دي بروجي، مي كان مهم برشا انه نحكيو على لا فورماسيون اللي هي اليوم تخلي جوستومون لي زيتيديون يخلطوا لوين هما اليوم خلال المشاريع نتاعهم. كي نحكيو على بال دي بروجي كيما يمكن برشا قالوا سور اونتين ولا حتى اوف كي حكينا مع جوستومون لي ديفيرون ريسبونسابل، مش خدمه جماعات ولا اسره لكن خدمه عام كامل، كل عام تحضير من بدايه العام هذاك. علاش حابين تكون موجوده معنا خلينا نقولوا اون دي بوتيتر بلو غروند ريسبونسابل ما يخص البروجي هذا التحضير نتاعو مش سهل، وهي جوستومون باش تحكي لنا مدام حنان بن حريز ريسبونسابل كومونيكاسيون دو بال دي بروجي. مدام حنان مرحبا بك. عايشك ميرسي بوكو، مرحبا بكم انتم زاده بحضنا. ميرسي بوكو à Express FM pour la couverture de l'événement. C'est très important بالنسبه لنا احنا انه الميديا يكون حاضر معنا باسكو كما قلت c'est un événement اللي هو لينا احنا c'est un événement محليه و c'est une festivité, c'est une concrétisation, mais aussi c'est un événement qu'on احنا on souhaite معناها le montrer, le transmettre للعباد اللي يتفرجوا فينا والعباد اللي يتبعوا في Express FM notamment. Donc كما قلت le bal des projets, moi je vais pas évoquer la dimension pédagogique ou accompagnement de mes collègues تبارك الله les directeurs وكل شيء ils ont donné leur mot par rapport à ça, et je vais plutôt m'attarder sur la dimension logistique. Et la dimension logistique, c'est une vraie logistique, c'est une très grande logistique composée de beaucoup de comités. Et d'ailleurs, je profite de ce passage باش نسلم عليهم الكل ونحييهم الكل ونشكرهم الكل خاطرهم تعبوا برشا وكل واحد عطاه le plus نتاعو وكل واحد عطاه la valeur ajoutée نتاعو في les préparatifs du bal. Donc, comme je disais, البال لوجيستيك كامل دو بوت ان بو. وما نحكيوش هوني بيان ايفيدامون كان على لا بارتي بوتيتر بروجي في حد ذاتها، كان لو كوتي تكنيك، مي احنا هاو بروبابلومون زاد نسمعوا توت لا فيستيفيتي كي اوتور جوستومون تحضير كامل توت ان بروغرام توت ان اجندا على نهار كامل. خلي جوستومون نزيدو ناخذوا فكره عليه جوستومون الاجندا هذايا. ثم لي بروجي لا بارتي بروجي بيان ايفيدامون كيما قلنا، لكن ثم حاجات اخرى اوتور نخليك تزيد تعطينا عليهم اكثر فكره. Tout à fait. Donc il y a la partie projet, la partie je dirais qui est académique. Le projet, c'est un projet de toute une année. Oui. Les étudiants sont accompagnés par leurs enseignants, leurs tuteurs ou coachs. Et la partie logistique, c'est une partie qui est complète. Des parties prenantes, notamment les sponsors, les partenaires. Déjà avec c'est tout un travail de rassemblement et de discussion autour de ils sont intéressés par l'affichage نتاعهم في البال. Bien sûr العباد الكل les partenaires نتاعنا c'est toujours un honneur بالنسبه لنا انهم يكونوا حاضرين معنا، وليميت ولات c'est une habitude, c'est une معناها ولات عاده عندهم هما حتى في كل بال معناها يجيوا. Bien évidemment ils sont invités et ainsi de suite, mais ils viennent, ils visitent les projets, ils visitent les stands, ils prennent des projets aussi. Ça c'est une autre dimension اللي تاو نحكيو عليها بعد شويه. Donc c'est tout un travail. كما قلت انت je suis la responsable comité communication du bal, donc je suis plus axée un peu comme في الكوم. Bien évidemment العباد اللي تعرف c'est beaucoup de travail, de avant, pendant et après. Exactement. Donc avant il faut communiquer sur le bal, il faut communiquer sur le programme du bal اللي هو il est très riche تبارك الله. سنة معناها عندنا سبور وعندنا الموسيقى وعندنا l'orchestre symphonique وعندنا les humoristes وعندنا معناها on a un panel d'interventions qui sont très sympas. Donc tout ça se prépare en termes de communication. نخدموا زاده avec les comités des étudiants اللي sont dans la com اللي هما bien نستعمل كلمه الكوم اليو جي سي معناها يوزر جينيريتد كونتنت اللي هما يجيبوا لنا دو كونتوني اللي احنا بيتيتر ما نراوهش d'un point de vue institutionnel professionnel. معناها فما حاجات اللي يحليوا الكوم sans pour autant qu'il soit très carré très cadré. Donc هذوما c'est les comités des étudiants نتاعنا اللي يلموا لنا les contenus هذوما, ils produisent des contenus واحنا بدنا نراو après coup معناها بعد البال on découvre des choses اللي كيف كنا في البال ما شفناهمش. معناها بالحق معناها on est impressionné, oui, mais on est surtout très fiers. Si les étudiants ils ont ce sentiment d'appartenance et ce sentiment de joie, ils sont contents, c'est que mission accomplie. Exactement. Dan. Vraiment, ça va au-delà du projet en lui-même, mais ça va
dans une ambiance très festive, l'esprit d'équipe, les enseignants, les étudiants et ainsi de suite. Donc je reviens à la com, c'est un travail complet, c'est un travail de réseaux sociaux, c'est un travail de site web, c'est un travail de design, c'est un travail de préparation de flyers, invitations, contenu social media, contenu offline pour les partenaires, tout ce qui est institutionnel et tout ça. Pendant le bal, le plateau في esprit. Donc هاكم بحذنا شفتوا معناها c'est des préparations, on reçoit les médias, les radios, la télé des fois, ça nous arrive, des journalistes. C'est tout un programme, c'est toute une logistique. Tout un travail justement autour qui m'a قلنا احنا نحكيو وحكينا bien évidemment باش نزيدوا نحكيو مع les étudiants على les projets المشاريع في حد ذاتهم لكن زاد au-delà des projets justement ثم toute une synergie autour justement الموسيقى الفن بكل هذا الكل à travers les étudiants حاجه ما تنجم كان فرحنا et sans ce côté là يمكن le bal ماهوش كيما هو اليوم. شكرا ليك مدام حنين عشان نكونوا موجودين معنا لي زيتيديون بعد شويه باش نحكيو معاهم. شكرا ليك مدام حنين بن حريز ريسبونسابل كومونيكاسيون دي بال دو بال دي بروجي اللي عم سنين في اسبري. مواصلين معكم على موجات راديو اكسبريس اف ام مع لي زيتيديون باش يحكيونا على المشاريع نتاعهم هذا الكل في ليديسيون سبيسيال نتاعنا بال دي بروجي 2025 اللي تنظمها اسبري هذا الكل على اكسبريس اف ام.